Lahkawng hkawng tsawmra nang moi ai, chyeju kaba ai. Ya majaw na, nambat hkawng la ngu na, sha rawng shingtawng na matu, shayi sha Maran Reuji hpe saw shaga ai law. Hpa tingnyang gaw hte, tengman ai hku na anhte gaw ya na ra ai, dai ni, shayi numsha kaba hpe sai lu lu jaw la na, hpa numsha ni hte, shayi sha kaba hte rau, lu ga hpe shatai na rai nga, nang na shi, ai, dai sha, shayi sha kaba shatai na, shayi sha kaba. Dai rai nna, kasu katsa ga hpe, kau ra gaw, langai hte langai, tinang a htingbu wa hpe, tengman ai ga sha, tsun nga mu. Kaning rai nme law, anhte shada da a daw shan ni rai nga ga ai. Myit kahtet timung, yubak n galaw myit. Nanhte myit naw kahtet nga yang, ja hkum shamu myit. Nang hpe mung shang shara hkum yen mu. Labu ta ai wa gaw, ga hkum labu u ga, kadawn nga ai ni hpe daram jaw u ga, tinang a lata hte mai kaja ai magam bungli galaw nga u ga. N chye ai ga hkaw mung, nanhte a n-gun na hkum hkru u ga. Madat mara nga ai ni a matu, akyu byin lu hkra, ra nga ai hte maren, shadaw shalan na, mai kaja ai, shachyen let, magam bungli galaw nga u ga. Tinang lam hkrum ai, nhtoi hku hta, nanhte hpe kazik shakap ai, Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi hpe, nanhte myit hkum shayaw na ga. Myit madun ai, sindawng pawt ai, masin pawt ai, ga gaw ga la ai, shata hpang ai amyu myu hte, n hkru n hkra ai yawng hte nawng nanhte hte tsan dan nga u ga. Nanhte shada da, mai kaja ai matsan n mai myit madun hkat nna, Karai Kasang gaw Hkristu hta e nanhte a mara gaw dat kau ya hte maren, nanhte mung shada da a mara gaw dat